khi a sunglawi tuk. Kan nunnak cak lo in zuah, caan ṭha in pe, remcannak tikcu nuam zet in hmanter kan Pathian a hmin sunglawi sin hram seh. Amen. Tuizan ah kan pawlkom awknak dingah hin zumtu le tlanzuam awknak timi thupi kan run hmang ding i, cumi ah thuhmaihruai vekin ka run ṭong ta ding i, thlarau lam i tlanzuam awknak cu leilung tlun i tlanzuam awknak vek a si lo. Cucu ziangtin so a si lonak ti le leilung tlun i tlanzuam awknak vek cu run la tahratin kan sim ding nain leitlun i zuam awknak cun neh an duh i an neh, cucu mi neh duh hlir in mi pakhat zuamnak si. Asilole marathon zawng in kan rel a si len, mi panga an tlan a si len, mi pali neh tengteng duhnak i tlan a si. Khakha leilung tlun i tlanzuam awknak cu a si. Sinain zumtu in thlarau lam i tlanzuam awknak kan neihmi cu midang va neh duhnak, midang tlun i lal, midang tlun i lukhum khum duhnak lam si loin mai hrang le mah nun pitlinnak ding hrang i tlan si. Mi neh lam si loin mah le mah neh awknak ding lam i tlan khi si thlarau lam tlanzuam awknak cu. Cumi kha zumtu in nitin i kan tuah dingmi a si. A thupi tuk lawmmam. I cumi ahcun a pakhatnak ah thlarau lam i zumtu in zumtu le tlanzuam awknak timi ah a thukhatnak ah rel ka duhmi cu Hebru bung 12 cang 1nak kha. Hebru bung 12 cang 1nak ah hin pahnih in run rel ka duh i a hmaisa ah Baibal ca ka run siar ding. Curuangah kannih khal hi tluk nasa theihpitu mero in in kulh ruangah thilrit tinkim le olte in awktu sual cu hlitthla in kan hmai ummi tlanzuam awknak ah cun tuarfainak thawn tlan uhsi. Ka siar non sal ding. Curuangah kannih khal hi tluk nasa theihpitu pawl mero in in kulh ruangah thilrit tinkim le olte in awktu sual cu hlitthla in kan hmai ummi tlanzuam awknak ah cun tuarfainak thawn tlan uhsi. Hi tawkah a thukhatnak i run rel ka duhmi cu zumtu le tlanzuam awknak kan ti le veten zumtu pakhat in hmailam pan i a tlan ding a si len a tuah tengteng dingmi cu a tlan tik i cak lo ko i amah tuahtu thil kha a hlon i a hlih a ṭul. Ziangmi ha kei nu kei pa ka tlan tikah cak lo ko i i tuahtu. Ziangmi ruangah kei nu hi thlarau lam i tlanzuam awknak ka cak lo. Kei pa hi thlarau lam tlanzuam awknak ah ziangmi ruangah ka cak lo. Mahte kan dap hnik pei. I himi ah hin mi pakhat phun 10 sambuai an phi tikah mah tawkah rinsan aw ve zet pa a si. Result a suak kha a sung. A sun tikah hin a ngaithiam lo ka ti ding maw, a nun ziang ka ti ding, a hahdam thei lo. Curuangah a hmat pawng a ca. A ca i zung ihsin an kuat i a hnen a thlen tikah subject dang ah cun a ong ṭha lutuk lawmmam. Asinain subject pakhat ah khan ong hmat a rak ngah lo. Khai ong hmat a ngah lonak a san kha himi subject ah ong hmat ka ngah lo ti a theih le ve ten. Hmaikum ah phun 10 phi sal. Cumi zawn tak ah khan nasa takin a dang khal siar tho si in cui a tlaksamnak zawnte phun 10 ong lo ko i a tuahtu tiin ka vun rel mai ke. Cumi phun 10 ong lo ko i a tuahtu zawn ah khan nasa tak i ṭan a lak tikah a kum hnihnak ah cun olten phun 10 run ong. Thlarau lam i na tlan i ke na kar i ka kar tikah ziangmi ha nang kei cak lo ko i in tuahtu hi. Cumi na hlihthlak ka hlihthlak a ṭul. Amah lawngte ngaisual lonak dingah hitin ka vun rel hrih ding. Thuṭhimnak ah pasal nan nei si bang sehla, na pasal neihmi kha Thlacam khal a lo ṭhoh khan lo i, Baibal na siar khal a lo tha a lo pe lo i, khawm awk khal tha a lo pe lo i, hihi thlarau lam i ka tlan i cak lo ko i tuahtu a si. Khuiha vun hli thla keng kan pa hi tansan vuarvi keng kha ṭhen vuarvi keng ti lam cu a tel lo. Khavek zawng a si lo. Cun mipa kan si ah thuṭhimnak ah kan nupi in thlarau lamah, kan ke kan kar ding cak lo ko in in tuah. Khuiha mak daih mai keng ti vek lam kha thlarau lam i kan tlannak i cak lo ko i in tuahtu hlihthlak ah a tel lo. Cuti zawng cu thufeh dan a si lo. Kha asinain nangmah ah keimah ah ziangmi bik kha cak lo ko i in tuah. Kan bang aw cio lo ding. Himi zawn ah La Bawipa i thu ka vun rel ding i, anih cu thil ṭha lam a si ruangah Jengun Cung a thu ka run rel ta ding i, an harsat deuh i ruangah, a pianthar in harsat deuh ruangah sum dawnnak zin petu a nei. Cule sum dawnnak zin an pek khan sum a dawng i a vung dawr aw i Mandalay ah Mizoram ah a hung zuar i cumi ahcun amai relmi a si. Ka mit ka sin i thla ka hun cam khale ka nan pawng set lawnglawng a mitthlam a lang ciamco a ti. Nang sumdawng cu cazin, sumzin ziangtin, ziangtin ti ṭuat rero kha si tikah khan thla ka vun cam in ka mit ka sin ziar zo hin ka nan pawng set hlir a lang i. Cun Baibal ka vun siar i thungai thlak in Baibal ka vun kau ka siar a si khalen tawkfang ah khate, khate ba va dil sele in pe duh kei maw ti vek hi ka thin a suak i ka Baibal siar thawtnak khal a hlo, thla ka cam a thawtnak khal a hlo, het sala. Himi hi maw thlarau lam nun i cak lo ko i tuahtu a ti le a sumzin saihtu hnenah a pek sal i sum a dawng duh nawn lo. Khati khan evangelist a run ṭuan i thlarau lamah cun cak takin a tlan thei si. Cak takin a tlan thei si. Tuluk ram i an mi ropi ngaingai pakhat Zawn Sung an timi tla kha. Anih cun a dikari ca hi a thiam tuk lawmmam i, cui a dikari kha himi hi ka thlarau lam cahnak ding i dawnkhamtu a si a ti, tipi thuanthum sungah a hlawm. Kan bang cio lo ding a va hau. Cutik tla cu a na ti men thei. Hau lo. Thlarau lam ke kan kar i cak lo ko i tlan zuam awknak i in tuahtu thil hi a bang cio lo tengteng ding. Nang ziang saw, kei ziang saw kan dam hnik ke. Mi rem thei remrem lonak maw? A si lo le khon duamnak maw? A si lo le khon telephone maw? A si lo le khon minthan duhnak maw? Ziangmi bik le nomcen duhnak, khuimi ha thlarau lam i na cahnak ding cak lo ko i lo tuahtu cu. Na hlih duh, ka hlih duh a ṭul. Na tansan, ka tansan a ṭul. Cumi cu thil olte cu si riai lo ding. Thil olte cu si riai lo ding. India ram ah khan Scotland ram ihsin missionary fehtu ding tlangval pakhat a um i a hmin cu Henry si. Cule fala a nei Mary, nei aw ding an si thlang. Cule a fala nu Mary khan, "Kei cu India ram ah missionary feh ding cu a cang thei lo. Curuangah India ah missionary na feh ding a si le kei thaw cun kan neu lo ding," ti si. A betmi cu India maw na hril ding keimah. Cumi thuti tluknak pakhat khat na tuah a ṭul ti si. Henry cun a fala nu cu duh tuk fawn. Thu a ruat, a ruat, a ruat i a netnak ah a fala nu hnenah, Mary hnenah a phiah pekmi cu, "A, ka duhdawt zetmi ka fala nu Mary. Fala ko aw. Na duhmi pasal va nei ko aw. Ziang a si khale kei cu Pathian in India ram i missionary ṭuan ding i kawh ruangah ka feh ko ding," tiah thuti tluknak a tuah. Ol lo tak ding hau khaw. Atu i zan i hi zat fala pawl hi, hi na tlangval cu maw? A piangthar lo, sabbai ah zum lo tu sabbai bai. A ngah lo, himi hi tlancaknak ding lo dawnkhamtu lo ti sehla ka duh tak ah nan ni pasal ding lai rauh a si ala ka duh le ka nei kei, ka duh le ka nei lo kei ka cu cu tin. Vun hlih thlak siang lo tor nan si ding. Hi vek pakhat hi ka rak tong dah cu. keimai member a si. Siapa thu lo ron ka duh i a ti. Aw, ziang si maw in ron hi ko law ka ti. Pasal neih ka tum i cucu a ti. Hai, ron awk ṭul lo pi, pasal cu neih ding si si. Bible in neih a duh hau kho, curuangah nei aw. A poi lo law law ka ti. Asinain ziang a ti ti le, ka lo ronnak a san cu maw, ka pasal ding hi mi piangthar lo a si, a ti. He, a ngah lo, i ron si lo sim keng. Mi piangthar le piangthar lo nei awk dan si lo, nei aw hlah ka ti. A mithmai vung sia i cucun suai thei cu ka zum aw hau kho, a ti. Na duh tuk zo si, i ron te si sawn, i ra sim men si si. Capo deuh in nei aw, kan lo lawm ding ka ti. An vun nei aw i, cucun reh dek dek i, a thlaziatnak ti cu ka thei lo. Khawm ah ra pawt luau li. Ai, Jesuh, nangmah lawng na rat. Khuasaw nan pa te ka ti, pasal ka nei nawn leu. Ai, ziang ti saw ti. Neih ci si lo. Ha, a ngaingai tein kan sim si, ke a karnak ding le a thlarau lam nun cak lo ko tuahtu ding a si ti tla, kei a pastor in ka rak sim si, a duh lo cu. Ziangmi ha na cahnak ding lo dawnkhamtu cu, ha, mahte ciar kan dap hnik pei. Cumi ahcun na hlit i ka hlit a si le thlarau lam i tlan zuam awknak cun na cak tengteng te. Cucu thupi bik ko lo saw. Hitin uar deuh in ka rel ding. Thlarau lam usa na pek a si len taksa thil cu a lulu hin a kengtel ci si. Taksa thil te rori usa na pek a si le thlarau lam a kengtel thei nawn lo. Cu a sung tuk. Kha hlih dingmi hi Kolosa bung 3 cang 8nak le Efesa bung 4 cang 22 in cang 31 lamah khin kan hlih dingmi kha run rel khami cu ni dangah kan rel leh ding. Tuizan ah cun himi Baibal bung le cang lam si loin ziangmi ha na cah lonak bik, tlan na cah, thlarau lam i ke na karnak ding a cak ko lo tuah dingmi lak i a dawnkhamtu thil te kha hlit aw, na har ko ding, sinain na ui ko ding, asinain thlarau lamah zumtu kan cak ti bak i thlarau lam i nomnak hi um thei lo. Hitin vun ti nungnak mi piangthar pakhat kan si i, thlarau lam i ke kan kar cak lo tik tinte hin a nuam aw lo bik tu cu midang an si lo, kanmah hi kan si. Kanmah hi kan si. Cumi ahcun na nuam aw dah lo ding. Asinain thlarau lamah ke na kar i na cak a si ahcun maw, cui nomawknak cu vanlam pekmi, vanlam a si a suahmi nomawknak a si tikah, cumi tluk i leilung tlun i nomnak hi um thei lo ding. Cuvek ciah cun na ton ka ton Pathian in duhsak ruah thlarau lam i tlan zuam awknak hi nang na tel le kei ka tel tinten cumi cu na dap i ka dap cingcing a ṭul. Na dap i ka dap cingcing a ṭul. Le cu lawng si loin a pahnihnak ah thlarau lam zumtu in kha tlan zuam awknak ah kan tel tikah kan tuah tengteng dingmi cu ziang a si ti le tuarfai. Hebru bung 12 cang 1 i kan siarmi kha tuarfai, tuar zuau timi hi a ngah. A ziang tik lai khal i ka tlin lo, kei cu ka tlin lo, hi vek ka tlin lo, ka tlin lo ti ringring i tuar zuau cun ziang tin a cang thei. Kan upa ṭong in harsa ta loin nom a thei lo an rak ti. A hmaan si, har ta loin nom a thei lo. Tu ah hin voikhat ah Tamu ah crusade ka nei. An kawhhran le pastor cu ka lo sim lo ding. An pastor pa khan a tlawngkai ni kha zan kan thawk i ni hnih zing ihsin pastor ṭuan hi kei cu ka tlin zik lo, a ti leuhleuh cu. Ziangah saw sayapa na tlin lonak ding cu, tlin i ruang i ṭuan cu a si ual lo, ka ti. Tamu ah pastor fellowship kan nei i, ai, ai, ka pastor pi pawl cu maw si, ai, ai, seti tohkheng ṭhat taktak cu sin bai an nei, an innsung tla hi tana lawlaw, an nuam tuk. Kei cu cuvek ka nei lo, cun a pastor ṭuan hi ka tlin zik lo, a ti. Tlawngkai ni nga ahcun ka ngai paih nawn lo i, Sayapa, tu i ka pastor ṭuanpi pawl hi tohkham ṭha ṭha thawn, remcang thlep thlep in an um na timi hi na hlan ah kum ziat pastor an rak ṭuan zo ti na thei maw? Ka ti, thei lo, a ti. Ziangtluk in rilrawn an rak tuar i, ziangtluk in do an tuar i, ziangtluk in so an rak farah ti te na thei lo pi. Kannih cu seti ṭha ṭha duh men in pastor kan ṭuan lo pi. Inn ṭha ṭha nuam zet i um ding duh men in Pathian hna kan ṭuan lo pi. Pathian in rem a ti si le a lo pe leh ding si si. Ziah so cu lawmam in a tha nau ka ti. A ṭong duh nawn. Ka sim duhmi cu tuarfai ṭul si. Pathian hna kan ṭuan i ke kan rak kar tikah tuarfainak a tel lo hi cun maw? A ol lo. Tuah kan singkar Siama Rodi te khualam hi Sia Siam thawn kan rak feh dah 87 kum ah kan ke ṭhiah bak i beih si. Ai kawn sau ah kan sau ngau ngau i zip te mawṭaw kha bang lai cu khami zin i sumdawng pawl feh ṭheu si tikah sumdawng mawṭaw an hung i a kan rak dil ve rengreng kei tlangzawl tla kan thlen thei pangah in phurh duh pangah tiin kan rak hawl i kan kut kan rak phar i an kut in zapi in ṭa ṭa ta i in tlan hlauhsan thluh i an lei khu lawk in tan ta. Kan tuarna khop mai ken kan feh i Sia Siam khal in tlangzawl kan thleng cu hla ṭha mak tarai tla phuah phai. Mi tampi khuavel nomsaknak ah sum le pai ro thil hawl in an tlan. Hlim le lawm duh thusam karlak ah kei cu e lal rawngbawltu ka si, tiah hla a phuah. Hla ṭha ngaingai a run phuah i kan sak rero. Kei cu e lal rawngbawltu ka si. Tuarfai lo cun ruma rama tinak si. Kha. Tiadai ah kan rak feh dah i Sia Siam le thawn. Tiadai te nan um maw tui zan ah hin? Ka vun rel langlak law i ka rel tluan suak law law kei. Cu unau hmel palh hrawng ah khin kan thleng i cule kei kha ṭep khui in hla ka rak sak dah cu Vanlalsak thaw khan aw kan rak khum i ka ṭep khui kha rak suak dah tikah hla sak ti kha in thei. Ka va thlen cun an khawm aw kha zanriah hman ei ta lawn ka zu to luklak i kan va khawm i in solo tir. Solo ve nasa mai kan ni vang lai cu ṭingṭang hlir a si i tu vek i khi song ṭhek e ti vek kha um lo tikah awlsam lutuk a ki rem lo le vun merh duak i ṭhuat ciamco men kha si. Ka solo i, solo ka ṭheh, ka khawm kan ṭiak. Chairman pa tenah zanriah kan ei, kan ei, kan ei, ei lai. Chairman pa, kan ni khua cu maw, kan lo mikhual thei lo ding, thai le nan tlan ding in ti. A nom lo dan cu, kha kha cun kan tlan i thaizing cun rulbu a. Rulbu le zohman an rak um lo, pitar pakhat lawng um kho. Keimah te cu ka lo mikhual thei lo ding a ti cun hriang hnang ah kan tlan i. Ai, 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 cangvat le an tam dan, an tam dan cu mi zawn thei ding khop in an ṭong sup so ti maw ti ding vek si an tam dan cu. Hriang hnang kan va thleng i kei khal cun ka thinlung ah hin thu hi phunphun a suak hi. Daniel mi huaisen ralṭha, Bawipa a zummi a thei fiang ralṭha in Jerusalem hoi in thla a cam. Lal thusuak bang Daniel cu sahrang puk ah thlak hman seh ti hla kha hriang hnang ah 87 kum i ka phuahmi si. A ol lo. Crusade sawm awk ti om lo pi, feh nau nau i, in mikhual duh i rawl in pek duh le ei cu le khawm awk cu mek si. Tuar fainak a um lo cun a ngah lo lo. Cumi cu taksa thil khal ah a si i thlarau thil khal ah a si. Cuzat ka vun relmi cu phun dang ah rak ruat hlah uhla. Pathian fate thlarau lam i tlan zuam awknak i ke kan kar ahcun na tuar fai lo i ka tuar fai lo a si ahcun maw? Ziang tik khal ah tlan zuam awknak cun na tel thei dah lo ding. Nan nun hi a hlim dah lo ding. Tlan zuam awknak i ruang i ngah dingmi le co dingmi cu na co lo ding, na ngah lo ding tikah na sung ka sung tengteng ding. Rom bung 12 cang 12nak ah khin harsatnak nan ton tikah tuar ṭen ṭa uh a ti. Harsatnak nan ton tikah tuar ṭen ṭa uhla bang loin thla cam uh. Harsatnak cu tuar ṭen ṭo hi a ṭul si. Cumi na tuar i ka tuar paih a si lawngah tuar i a man, tuar i ruang i a rah cu na lo tengteng, ka lo tengteng ding. Na tuar fai lo a si le tuar i ruang i co dingmi a rah na lo dah lo ding i, cucun na nun ah hin thawtnak le lungawinak tam kha na ser thei, ka ser thei lo. Tuar fai a ṭul tawk. Tu khalah nau le nu a bik takin ramdang ah mi inn ah hna nan ṭuan. Siakha taktak tampi an um. Pakhat tla cun thla in rak camsak aw in ti, tu zan ah hin te nan tel maw ka thei lo ve. Thla in rak camsak aw siapa ti, ziang mi saw ka lo camsak ding ti, ka pi a full lutuk i vuak ka cak lutuk. Pon a tam siakha lutuk i ka vuak sut si lonak dingah thla in rak camsak aw, tuar theinak dingah ti a ṭul ngai. Tuar fai a ṭul. Zomtaih kha kan tuar pei cu. Singapore i pastor ka ra ṭuan hmaisat ṭum ah khan mi pakhat i simmi cu ka ṭap thlauh thlaumi cu zawhte thawn inn leng varanda ka pi le ka pu'n rawl in ei tir, inn sung rawl ei in awi lo a ti. A cu cing in hnaṭuan kawh ti cu ka ti ka mang hin phuah cop tla hi a bang. Tuar fainak ruangah cun leitan hmanah thil tampi kan ngah a si si, si lo sawm. Co dingmi bon cu kan co si si. Curuangah nang cu kei cu thlarau lamah zumtu tlan zuam awknak tlan kan si cu tu hi na tlan rero ho kho. Thlarau lamah zuam awknak na tlan rero a si ahcun na tuar fai bang kha na tuar pei a ṭul. Rilrawn khal kan tuar pei a ṭul. Mitthli tlak khal kan tuar pei a ṭul. Kan zawhmi hi sui lamzin a si lo. Tlan zuam awknak na tlan reronak hi sui zin a si lo ho kho. Hnem thawng hnuai thlir a si lo ho kho. Tlan zuam awknak kan tlannak a caan cun hmun so, thir palung so ta. Kan so a ṭul si si. Cu sin nisen sakheng leng tla kan tuar ṭul si si. Ruah sur maktarei tla kan tuar a ṭul a si si. Cumi cu thlarau lam i tlan zuam awknak ah cun na ton tengteng dingmi, ka ton tengteng dingmi si. Cumi ah na tuar fai lo i dung na kir mai a si ahcun tuar fainak ruang i a rah co dingmi kha na co dah lo ding i a man nehzia le a hlawkzia tetti na khan thei dah lo ding. Cumi tetti khan thei ding cun tuar fai a ṭul. Korin kuat khat bung 9 cang 12nak khalah khin kan hmuhmi cu Khrih Thuthang ṭha kan dawn kham lonak dingah thil ziangkim hi kan tuar ṭenṭo a si a ti Paul in. Khrih Thuthang ṭha hi kan dawn kham pang lonak dingah thil ziangkim hi kan tuar ṭenṭo a si. Paul hi a rak tuar dan hi maw voi 40 kim lo vuak in voi nga tla an rak vua. Ani cu Rom mi sinak a rak co i a tuarmi hi a rak nasa lutuk lawmmam. Zomtaih, vuak, hnon, lung i den a phunphun a rak tuar. Cumi hi tawk a run ṭongmi hi vun ruat hnik au. Khrih Thuthang ṭha kan dawn kham lonak dingah umzia cu tuar fai loin tuar ṭenṭo in dung ka sip a si len Thuthang ṭha a karhzai lo ding tinak si. Thuthang ṭha karhzai dingmi kha ka dawn kham lo i ti, karhzai nawn lo ding i ka kham bet lonak dingah ka tuar ṭenṭo a si, a tinak si. Kanmai sungkua thu ka lo ruah ding. Siamah Dorcas Lalbiak Eng nu khi ka nu i nau a si. Suak khat an si. Ka nu le Dorcas Eng nu khi. A pa khi pa ṭha ngaingai a si. Nuhmei pawl hmuahhmuah i hnaṭuan an sawm i bawm ṭheutu a si, ti tluk si. Cu Siamah Eng nu khi rung piangthar. Cucun ho khua pa sual ciamco cu. Kingling bu pal vek si mai. An nu hi na khawm awk le ka lo huat ding ti si. A khawm awk cun bak ti si mai. Fale hin, ai, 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 ka pa, ka pa, ka pa ti au zelzel. Zan khat tla cu inn a hren i ko rero i ko thei la. Veng hnen pacang in an va bawm cawk. Sual ciamco. Ka pu Pastor Ngun Ci an ṭapa neih sun tuar nawn la. Ka u ka lo hruai, na man ka pe ding tu. Na hur na khuan le si lo hi mi lo hmuh suam hi kan sungkua in hmuh suam si. Ka lo zoh thei nawn lo, a tawk zo. Ka lo hruai, hi na man ka keng, ka pe ding tuah te. Ki thlun aw ti. Siamah Nu Eng nu in ziang tiin a ti ti le a ṭapa hnenah, ka nau, ka lung a awi, ka lo thlun lo ding. Ka hur le ka khuan ruangah nu eng pan hitin i ti si, nang i hruai ṭul lo in ka tlan zo ding. Pathian ruangah si hi, hi tak ti ka tuar. Ka tuar ding. Nu eng pa a pianthar hlan sung paoh cu ka tuar ding. I vuak khat hi a piantharnak ding a si cun ka thi ko ding. Ka lo thlun lo ding a ti. Hin ka pu cun ti ngaihnak thei lo a kirsan. An rung um, an rung um, a sual, a sual, a sual, a netnak ah cun a nupi le a fate pawl i thlacammi rah a run comi cu a rung piangthar ta riai cu. A pianthar i tetti a khan ah tla cun a bik takin siamah nu eng le a nu hi cu an tonak in an ṭap rero men, an lungawi tuk ah hin. Khakha riahsiat mitthli si lo, lungawi mitthli si. Kha tuarfainak i a rah hi cu lungawi a si ti hin tuizan ah ka rel duh si. Cumi cu na co i ka co thei, na tlan zuam awknak cun tuarfai takin kan tlan ke. Kha tuarfai takin kan ke kan tlannak ah hling kan pal a si khal le kan tlan ko pei. Kan tlannak ah cun hramrul pah ding um a si le kan pah in kan tlan ko pei. Ni a sa si le kan tlan ko pei. Tuarfainak i an co ṭheumi man cu na co tengteng. Cui ni ah cun na lungawi ka lungawi ah hin kan mitthli tla hi a tla ding so. Kha, curuangah tlan zuam aw. Kha a pathumnak ah zumtu le tlan zuam awknak timi ahcun Timote cakuat pahnihnak bung 2 cang 5 ka run siar ding. Cule mi pakhat in zuam awknak ah zuam ve in daan vek i a zuam lo asile nehnak lukhum pek a si lo. Kha. Hi tawkah cule a ti. Himi kan Baibal i in sim vekin. Cule mi pakhat in zuam awknak ah zuam ve in daan vek i a zuam lo asile nehnak lukhum pek a si lo. Hi tawkah Kawl ṭong kan hmang pei i daan vekin ti hnakin kan feng sawn pangah sikan neih a ṭul ti kha. Thlarau lam i tlan zuam awknak ah zumtu kan tlan asile sikan kan neih tengteng ṭul. Sur sum nun i nung i hnawm tin phur cet te bang i thlaih theih zat thlaih vivo vekin thlarau lam tlan zuam awknak ah mah duh tiktik i it, mah duh tiktik i tho, mah duh caan caan i Baibal siar, mah duh caan caan i thlacam paih lo le duh lo le ziang kha ti nawn lo. Sikan a ṭul. Cumi cu zumtu hin tlan zuam awknak ah cun na neih ka neih hi a ṭul. Ziangahtile Korin cakuat pahnihnak bung 8 cang 21nak ah Bawipa i mithmuh lawngah si loin milai mithmuh khalah thil dik tuah kan duh a si, tiah Paul in a rak ti. Milai in hmuhnak men lawng si loin kha Pathian mithmuh lawng si loin milai mithmuh khalah thil dik tuah hi kan duh i kan tuah a si. Sikan kan neih hi a ṭul. Cu lo duh duh i nun hi a ngah lo. Duh duh i nun le duh dan dan i um hi a ngah lo lawlaw. Ra Pathian fate pawl hi sikan kan neih a ṭul. Baibal hin sikan kan neih ding hi nasa takin in rak zir i. Cumi bakah zumtu hmaisa pawl hi sikan an rak nei cu. Paul tla khi zoh uhla lawngsiat a ton ṭum kha, ayo, ka rawl ulh caan tla a luan a si, ti tiang a rak ti. Sikan a neih zia cu rawl ulh caan tla rak nei cu. David tla khi vun ruat uh, zing, sun, tlai ah ka aw hi na thei ding a ti. Sikan a neih zia cu nikhat ah voi thum thla rak cam tinak si cu. Cu lawng a si lo, rawl an rak ul. Thuthang ṭha an rak sim. Zumtu hmaisa pawl hi cu vekin sikan nei ngaingai khi an si. Duh duh i tuah le duh duh i nun a ngah. Kha cu ruangah Korin cakuat pakhatnak bung 9 cang 27nak. Korin cakuat pakhatnak bung 9 cang 27nak. Pathian in tling lo i ti lonak dingah ka taksa ruangpum cu nasa zetin ka thunun ih ka thuhnuai ah ka ret. Ha? Hitawk ah hin Pathian in tling lo i ti lonak dingah ka taksa ruangpum cu nasa zetin ka thunun a ti. Amah le amah a thunun ih ka thuhnuai ah ka ret a si. Paul hi sikan a rak neih si ah cu a taksa hi a thuhnuai ah a ret. Cuvek kha zumtu in thlarau lam ih tlan zuam awknak ahcun sikan na neih ka neih. Farasi pawl tla khi vun zoh uhla maw, annih cu cawn ding ih zawng ih ka rel duhnak si loin sikan an rak neih zia hi. Zarhkhat ah voi hnih hmanhman rawl an ul. Pahra pakhat tla kim fekfek an rak pek. Ti vekin sikan an rak nei. Sikan hi taksa dan khalah hin sikan nei hi maw a rak thupi lutuk. Ṭhansohnak si. Tu ramdang ah kan um a si len. Hnaṭuan khalah sikan an nei, nai cu tatin thawk ding. Cun na nana cu an ṭhangso si. Nai cutah colh ding, cutah ban ding, cun na nana cu an ṭhangso si. Kannih lam hi cu nazi ti vek hi cu zianghman ah kan rel lo. Nai 7 thok ding ti khal le 7 le khuai. Cu hmanah ṭong ta ih kuak fawp ta ih kan hun thok thlang kei cu Pathian thuzir khalah cu thotho si cu. Tu tlai cu nazi ṭem ah kan thok thei. Kan ram tla cu crusade tuah ding a si le, nazi 11 ah zir ding ti le 11 le khuai. A cu hman ih suak kim cu ca thei lo. Ban ding le nazi 3 ah ti le 3 ih ban lo le a lung awi awi thei lo. A thok lam cu nazi ṭem dik lo ih kan thok khal le kan ngaithiam ih a ban lam kha nazi ṭem dik ih kan ban lo cu kan ngaithiam lo lala cu vek kan si. Hrekkhat tla cun huahsuah thei zia cu thusimtu mi hmai vun ding phah phah na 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 cu nazi vek an zoh aw tir ciam cu in hmu seh tin ti hi nazi vek an zoh aw tir ciam cu signal an piah mi an piah ciammam cu. A thok lamah hmuah sikan um lo kha nitin nunah tu zoh awla hitin kan vun tahṭhim hnik pei ih a ziang khalen nikhat ah voikhat te cu Baibal cu ka vun siar ding ti te hi sikan vun tuah hnik sehla. Siar rero hnik aw. Cu na nana cu tlan zuam awknak cu na tlan cak ding tinak si. Ka tlan cak ding tinak si. Tal lo le khawn nikhat ah voikhat dam lo pawl hrangah, si lo le Pathian hnaṭuantu pawl hrangah, lo le khawn thawngtla ngakṭah pawl hrangah thla ka cam ding tiin sikan tuah hnik aw. Na tuah na nana cun na cam tengteng ding lo. Kha, cuvekin thlarau lamah tlan zuam awknak ih a teltu kannih pawl hin sikan na neih, ka neih rori a ṭul. Kan ram zumtu tam tak hi sikan kan nei lo. Curuangah thlarau lamah kan ṭhan ding zat tla kan ṭhang lo ka ti duh. Zoh hnik uhla kan thungai le kan crusade le kan Pathian thuzir tla hi maw? Ai, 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 kan theih tam zia, kan theih tam zia hi, hinah hin khawl a nen nen. Asinain nunpi lam hi kan tum lo ih, sikan khal kan neih lo ih ruangah hin kan nun hi a pitlin ding le ṭhan ding zat hi a ṭhang thei lo lawlaw. Kan theih tam ruah hin kan nun hi a ṭhang lo lawlaw si. Cu lawng a si lo, taksa thil ka vun rel ding. Min hla ah khin kan nauhak deuh lai ah nautai tei sung hi an um hi. An nu hi sikan a neih zia cu, an nu ti cu a nu maw, nautai nu. Sikan a neih zia cu, voksa cuai khat an lei a si len, an sung zaten a fale pawl hrangah tiarep cia in sasem a tuah ih, rawl voikhat in a sem hnih ciar an pakan ah a zem. A pa lawngte hnaṭuan bang a ti a uah deuh. Amah le a fale hmuahhmuah sem hnih, pa kha sem thum. Mi inn hlah nupi nu le pacang pa pawl in nautai nu kha fale zaangfak in khopkham ih sa pe lo an ti. Asinain kannih pawl cu sikan kan nei lo ih voksa lei thei sun khal le khawn mai au, mai au kha hrawm na sau lo hang tla kha, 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 kha mai au. Sungdok zelzel thluh ko si, sathau kan ṭhuat si. Cuai khat ih voi khat hmanh kan khop lo pi. Annih nautai te sung cu cuai khat ih voi li tla an ei cu. Sa le an ei ve ring thotho si, an kah le thaw thotho si. Curuangah min hla ah ṭhangso bik an si kannih san, kannih pawl rual ah cun. Sikan neih timi taksa dan ka lain an rak ṭhangso lawlaw thuṭhimnak ah mino nan si. Ka rel ṭheu ih ṭhekkhat ta cu nan lung duh maw duh lo cu ka thei lo. Tuah hin Maman tin ka vun tahṭhim kei. Singapore ah um. Cu pakhat nu in kedam dil sang danglam deuh a rak bun a va hmuh ve ten a colh le ve te dawr ih va hawl ih va lei cingcing. Cuvek ding si lo, sikan a neih a ṭul. Tabaw ah khawmawknak dingah cun a nei pei cu. Asinain duh ih piang lei vivo. Shopping va ih angki duh zawng le lei vivo. Tlun ding sisehla, tlun ih tlun cawk lo ding ih peng ih peng hnet hnet. Mit buainak ih khuasat riangri tlun ding zawng tla cun cuvek tla cu a ṭul lo pi. Sikan kan neih a si len cumi cun ṭhansohnak tampi hi in thlen si. Curuangah thlarau lam ih tlan zuam awknak ahcun sikan na neih, ka neih a ṭul ti kha sisehla. A palinak ah, ziangtin saw ti le Korin cakuat pakhatnak bung 9 cang 25. Korin cakuat pakhatnak bung 9 cang 25 ka run siar ding. Ziang ha hinah kan hmuh ti le, cule zuam awknak ah mi a zuamtu cun thil ziangkim ah a sup aw. A siat theimi lukhum ngah dingah cutin an tuah. Asinain kannih cun a siat thei lomi nehman laksawng ngah dingah cutin kan tuah a si. Siapa na aw a lang. Ya, so kha amah ka rak tawh sual maw si? Ka Bible siarmi kha nan thei man maw? Thei man lo. Ka run siar sal ding maw? Korin cakuat pakhatnak bung 9, cang 25. Korin cakuat pakhatnak bung 9 cang 25. Cule zuam awknak ah mi a zuamtu cun thil ziangkim ah a sup aw. A siat theimi lallukhum ngah dingah cutin an tuah. Asinain kannih cun a siat thei lomi nehman laksawng ngah dingah cutin kan tuah ve a si. Zumtu le tlan zuam awknak timi kan relmi a palinak ahcun sup awk a ṭul. Zumtu tamtak hin minung ih sup awk a ṭul lo an ti ṭheu. A ṭul tuk, sup awk hi a ṭul lutuk. Thlarau Thianghlim in aana in supter lo pi, anih cu aana hmang dah lo, ziangtik khalah aana hmang dah lo. Hleice special ih a rak kawhmi hi aana si lo, kha cu hleice ih hrilmi an si. Aana hmang dah lo anih cu. Curuangah sup awk hi a ṭul. Duhzat ṭong a ngah lo, duhzat tuah a ngah lo, duh dandan um a ngah lo. Na sup awk hi ka sup awk a ṭul. Rawl tla hi maw, duhzat ei a ngah lo pi, sup awk a ṭul si. Cu lo a si ahcun maw, buai a si men. Kha sup awk a ṭul. Cumi ahcun Korin cakuat pakhatnak bung 10 cang 23nak ah khan, cang 23nak, thil ziangkim hi ka hrangah tuah a thiang. Asinain thil ziangkim tuah hi ka hrangah hlawknak a si lo. Thil ziangkim hi ka hrangah tuah a thiang, asinain thil ziangkim in mi a tuah ṭha lo. A umzia cun na tuah thei si. Na sup awk a ṭul, kuak kha na fawp huahho thei, biar kha na in huahho thei, cuihsin thuphan kha na per huahho thei. Asinain cumi tuah cu a ngah lo a thiang. Ka tuah thei ko nain cumi tuah cu a rem lo. Paul in a rak ti. A hmaan si. Thil kan duhduh tuah hi a rak ngah lo. Na sup awk, ka sup awk hi a ṭul. James bung 1 cang 19nak ah khin. James bung 1 cang 19nak ah, Ṭong ding le thinling ding ahcun khul fung uh ti a si. Sup awk a ṭul. Ai, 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 ai. Vun sup awk hi cu thil har ve tak cu si. Ai. Hi vek hi ka rak tong dah cu zo hmun ah. Thuthang ṭha simin kan rak feh i mi pakhat ṭong mawi lo a si nain khi pian kim lo. A kut kehlam tla hi cu cang thei tuk lo. Cupa cun i ngiar cu sual aw dingin. Ai, i vun zoh hin maw i zun khau lutuk. Cucu hitihin ka tahṭhim i a khabe ah hin ka kut hitin ret sehla khat hnih thum ti sehla hla takah pet thei ding ti khop si. Cumi cun i ngam maw kan sual aw ding i ti ka khawm feh ding i kham ciamco cu. Cumi vun sup awk cu thil har tak a si, ai ka lo cum pil kei ti pangnak si. A luthlung in na tak an cum seh leilung ah pil rori ding ti khop vek si. Pa Cuang i a nau hrang ah i ka u zu in nawn hlah maw ti, ṭong tam hlah zia na nau ta sawn i ka tlun thu na neih cu co, ka lo thong tlang ding o kho ti vekin. Sup awk hi a ṭul. Zumtu tam tak hi kan sup awk lo ruangah cucun kan tlannak ding cak lo ko in in tuah a si. Ṭihnungza a si. Thufim bung 10 cang 19 ah khin. Thufim bung 10 cang 19, ṭongkam tamnak ah sual a tlasam lo. Asinain a hmurka a suptu cu mifim a si. A hmurka a suptu cu mifim a si. Duhzat ṭong a ngah lo. Thuṭhimnak ah mi hrekkhat an ti ṭheumi cu, kei cu maw, ka thin a heng i maw, ka ṭong, ka ṭong, ka ṭong i ka vun ti i ka thin heng a ṭha vuarvi an ti. Ani a ṭongtu a thin heng ṭha vuarvi ka si le, a ngaitu an thin heng a ṭha vuarvi nawn lo cu. Heng vivo si tikah a ṭha lo cu. Amai ṭhat i ruang i midang an tuar ding cu ziangtin a cang thei ding. Hmurka sup awk a ṭul. Cun na ṭong ding zat kha ṭong hlah u sih. Sup awk a ṭul cumi khalah Timote kuat khat, bung 3 cang 11 ah dikhon nupi khal sup aw theimi siseh. Dikhon khal siseh, a nupi khal siseh, sup aw theimi a si a ṭul a si, tiah Baibal ah kan hmu. Kha cu ruangah zumtu le tlan zuam awknak timi cu sup awk a ṭul. Nasa takin na sup awk, ka sup awk a ṭul. Ziangmi saw? Cumi cu mahte ciar kan dap pei. A pangannak ah Korin kuat khat bung 5, sorry, bung 9 cang 26nak kha. Korin kuat khat bung 9 cang 26nak. Curuangah hmuitinmi nei loin ka tlan lo. Cun thli a thong rerotu vek men in ka thong lo. Ha? Hmuitinmi nei lo vek men ka tlan lo. Cu hnakin midang hnenih thu ka phuan hnu ah Pathian in tling lo i ti lonak dingah ka taksa ruang pum cu nasa zetin ka thunun i ka thuhnuai ah ka ret sawn a si. Zumtu le tlan zuam awknak cun hmuitinmi kan neih a ṭul. Mizan ah khan, thu run relmi ah khan kan group i si hin crusade nei sehla tiah tumtah kan rak nei tiin thureltu khan a run rel. Tumtah hmuitinmi neih a ṭul. A rem dan dan in kan ti zel ding ho kho ti vek hi a ṭha famkim thluh lo. Hmuitinmi kan neih a ṭul. Cumi ahcun cumi, cutin a si le cumi, cuvek a si le cutin, cumi kum ah cumi, tu thuṭhimnak ah kan singkar in, kei hi Pathian rawngbawltu ka si. Ziang a si khalen, ka kum 29 ahcun pasal nei ning la. Cuvekin tumtah nei lo cun a rem dan dan i ti cun cun lo lo cun sualnak tla si. Hmuitinmi kan nei cun cumi kum ah cun cumi thleng ning la, cumi kum ah cun cumi degree ngah ning la, ti vek i hmuitinmi kan neihmi in nuamtertu si. Hmuitinmi kan neihmi in nuamtertu a si. Tlan cak ko in tuahtu a si. A rak thupi tuk lawmmam. Curuangah Filipi bung 3 cang 14nak ah khin tlunlam Pathian kawhnak nehman laksawng hrangah hmuitinmi lam panin ka nor, tiah Hi tawkah Paul thotho in Filipi bung 3 cang 14nak ah hmuitinmi lam pan in kan nor a si. Paul in hmuitinmi a rak nei ce. Cumi lam ah hoi in si Paul kha rak tlan rero. Curuangah nang khal kei khal in na neih a ṭul. Salm nambat 20 siarnak 4 kan zoh si le, na tumtah hmuahhmuah lo tlamtlingter hram seh. Na hmuitinmi cu lo hlawhtlingter hram seh. Cumi hi hmuitinmi kan neihmi hi a ngaingai cun a rak thupi tuk lawmmam. Isaiah bung 14 cang 24 khalah ka tumtah vekin a thleng suak tengteng ding. Ka tumtah vekin Jeremiah bung 4 cang 28. Hinah khal kan hmuhmi cu ka tumtah zo i ka lung ka thleng lo ding. Hmuitinmi kan neih ṭul, tumtahmi kan neih ṭul. Cumi kan tumtahmi kan neih kha thlarau lam i tlannak ah nasa tak i cak ko i in tuahtu a si ruangah a rak thupi tuk. Ka ti zo bangin a rem dandan, ai a rem dandan tlacop in ti vek a ngah lo. Tlacop in ti vek a ngah lo. Cumi cu a ṭul caan cu um e, hnon thluh theih cu si lo. Asinain cu vek ringawt a ngah lo. Hmuitinmi, tumtahmi, nang cun kei cun na neih ka neih tengteng a ṭul a si. Kha netabik ah a paruknak ah Korin kuat khat bung 9, cang 24 le 25. Korin kuat khat bung 9, cang 24, 25. Tlan zuam awknak i mi an tlan tikah an zaten an tlan, asinain mi pakhat lawngin nehman laksawng a ngah ti nan thei lo maw? Nehman laksawng ngah dingin cuti vek cun tlan uh. Cang 25 ka siar zo nain ka vun siar sal ding. Cule zuam awknak ah mi in, mi a zuamtu cun thil ziangkim ah a sup aw, a siat theimi lukhum ngah dingah cutin an tuah, asinain kannih cun a siat thei lomi nehman laksawng ngah dingah cutin kan tuah. Hitawkah tlan zuam awknak ah mi a teltu cun nehman laksawng ngah ding a beisei. Kei cu mawi laksawng ngah kha ka ti lem lo, hawk ka tlan ve maimai ti vek a ngah. An khua le mah cu ka rel lo ding i, an khua ka tlawn ṭum ah khan a zuk kha hitin vina le a tuah i tumpi na tar. Ai, himi cu nangmai zuk maw si ka ti si. Na zuk dan te khuitawk na zukmi saw ti, Rengkun ah ti. Ziang saw na ti ka ti. Marathon tlan zuam awknak ah ka tel na ti. Ai khai. A va mak ve, himi zitan bu tlan a keng si lo sawm ka ti. Si e ti. Ziang ah saw tlan zuam awknak zitan bu na ken i ka ti. Mi kan tlan tikah khan in zohtu i pawl in zitan bu vek mi an rak pe cu cu ka vun dawk sak ta i cumi sungah in zuk i a ti. A si ahcun mi na man sawm ti, man lo a ti. Man ngaihnak a um lo cu. Ziangah saw, nehman laksawng ngah ding duhnak nei lawi tlan men ti cu fala pawl an rak bia i an rak zap le hin, high five ti phun in rak ti len kut tla ka tham sak vivo ta ti. Laksawng ngah cun na beisei, ka beisei tengteng a ṭul. Amah lawngte himi ah nan ngaisual le kan ngaisual pang lonak dingah milai in lom ding le in hlir ding le laksawng in pek ding beisei cun kan tlan dingmi a si lo. Cuvekin ke kan kar dingmi a si lo. Laksawng kan beiseinak ding cu Jehovah hnenin a si a ṭul. Amen. Cucu na ti tengteng a ṭul. Pathian hnen ihsi na ngahmi laksawng rengreng le lawmman rengreng cu a sual pakhat hman a um lo. A dik loin kan Pathian in zohman mi a pe dah lo. Cumi cu kan theih a ṭul. Curuangah Galatia bung 2 cang 2nak ah a lakmen ih tlan cu Paul in a duh lo. Khanah khan kan hmu ding. Galatia bung 2 cang 2. Filipi bung 2 cang 16nak khalah a lak ih tlan le ṭuan ka si lo ding. A lakmen in tlan le ṭuan ka si lo ding. Kolosa bung 2 cang 18nak ah nan lawmman hlohter dingin lo bum hlah hai seh. Lawmman hlohter dingin zohman in lo bum hlah hai seh. Kha danglam zet pakhat ka run rel hrih ding. Hebru bung 11 cang 26. Mosi in lawmman pek dingmi a thlir ti. Mi ropi Mosi hin maw, lawmman Pathian ih a pek dingmi a thlir ruangah Israel mi le fate pawl thawn nasa tak harsatnak kha a tuar duhnak le tuar paihnak si. Zohman in rawl ci kan cin tikah a rah lawh ding beiseinak nei lo in rawl ci kan cing lo. Thingkung kan phun khalah cuvek thotho in cui beisei dingmi kan neihmi kan beiseinak cun tuamhlawm ko in in tuah, kan ngaihsak, kan phur, kan nuam aw. Pathian hnen ihsi pek dingmi lawmman cu na beisei ka beisei tengteng a ṭul. Pathian in pekmi lawmman tluk ih thianghlim le dik hi a um lo ruangah kha Thuphuan bung 22 cang 12, ka lawmman ka hnenah um a si. Pathian hnen ihsin ngah dingmi lawmman cu kan beisei ding. Pathian ih in pekmi cu a dik, a fel, a ṭha thluh. Cumi na beisei lawngah Pathian hna na ṭuan paih ding. Cumi na beisei lawngah Pathian duhnak tuah hi nuam na ti thei ding. Pathian ih in pek dingmi ruahsa beisei in hmailam pan in tlan ding kan si. Cu lo a si ahcun na cawl cut ci men ding. Kha curuangah zumtu le tlan zuam awknak kan timi hi nang kei in hihi na hman ka hman a ṭul. Ziang so ra lang leuhleuh kha. Warning in pe thlang a si pangah kan duh tawk mai khi aw. Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.